بسم الله الرحمن الرحيم. Aujourd'hui, on va commencer la séance de TD, ce qui concerne les fichiers. On va faire un petit rappel sur les fichiers, c'est quoi un fichier, quels sont les types de fichiers et comment manipuler les fichiers. Voilà, donc on commence. Rappel. Un fichier est un ensemble d'informations stockées sur un support physique. Comme par exemple le disque dur. De façon permanente. Les fichiers هو مجموعة من المعلومات تكون sauvegardée ولا stockée sur un support physique كيما disque dur de façon permanente، معناها بصفة دائمة، على عكس les variables اللي يكونوا stockées في la RAM اللي هي une mémoire كما تعرفوا، une mémoire vive. Les fichiers تبقى l'information تاعهم بصفة دائمة، يعني حتى إذا غلقت l'ordinateur نتاعي وحبيت نرجع ال fichier نقدر نلقاه. عندنا un exemple، par exemple le programme que vous l'écrivez sur CodeBlocks اللي هو le programme en C est un fichier contenant un ensemble d'instructions ou des sous-programmes On sauvegarde ce fichier dans la partition D de disque dur pour pouvoir lui accéder une autre fois. Le programme en C هو un fichier اللي يكون فيه un ensemble d'instructions ولا des sous-programmes نقدر نسوفغارديه في une partition D par exemple في disque dur باه نقدر مرة أخرى نعاود نرجع له. هذه هي la définition تاع un fichier. عندنا deux types de fichiers selon la nature des données. Il existe deux types de fichiers. عندنا les fichiers texte les fichiers texte وين le contenu de ce type de fichier représente une suite de caractères. D'espace de retour à la ligne. هنا عندنا exemple les fichiers وين l'extension تاعهم .txt. Deuxième type هما les fichiers binaires. Dont le contenu n'est pas lisible par un éditeur de texte. On a هنا exemple les fichiers .txt ولا les fichiers .o اللي هما les fichiers obj. Pour les fichiers texte, le contenu هو مجموعة من les caractères. هنا كنقول caractère قادر يكون des nombres ولا des chiffres, d'espace et de retour à la ligne. Les fichiers texte نقدر نقراهم ب l'éditeur de texte. Ils peuvent être lus par un éditeur de texte. يعني نقدر نقراهم بأي éditeur de texte. على عكس les fichiers binaires وين le contenu تاع le fichier يكون ما يكونش lisible. هنا عندنا exemple les fichiers .exe ولا les fichiers .o. نجي هنا عندنا les deux exemples. هذا un exemple نتاع fichier texte. تلاحظوا معايا هنا نقدر نقرا le fichier facilement لأنه عبارة على مجموعة من les caractères اللي هما lisibles. بينما هنا عندي tp.o déjà هنا تشوفوا ما نقدرش نفتحو directement l'éditeur de texte. هنا نخير un programme باه نعطيلكم برك le contenu نتاعو. هذا un fichier binaire، هنا ما نقدرش نقراه. ما يكونش مفهوم. هذا un fichier binaire l'extension تاعو .o. هنا عندي un fichier texte l'extension تاعو. .txt document texte. هذا بالنسبة les types نتاع le fichier. نروحو la manipulation des fichiers. Un fichier est organisé en un ensemble des lignes où chaque ligne représente un enregistrement. Pour manipuler les fichiers, on a besoin de certaines fonctions. On a la fonction d'ajout, ajouter un nouvel enregistrement. La fonction recherche, rechercher un enregistrement et la fonction supprimer. Supprimer un enregistrement. Un fichier هو مجموعة من les lignes. Chaque ligne يمثل لي un enregistrement. Les enregistrements راكم déjà قريتهم ال semestre الأول. Pour manipuler les fichiers, باه نقدر نتعامل مع les fichiers نحتاج quelques fonctions. من les fonctions هذه عندنا la fonction d'ajout، نزيد un enregistrement جديد في le fichier، ندير la recherche على un enregistrement ولا نسوبريمي نحذف enregistrement déjà existe في le fichier نتاعي. هادو les trois fonctions غادي نشوفوهم من خلال la série d'exercices نتاعنا. نروحو دركا les fichiers en algorithmique. Comment déclarer les fichiers? Madame, le fichier هو un ensemble d'enregistrements, donc لازم صار déclarer un enregistrement. Des types. On déclare un nouveau type, enregistrement. Je donne le nom de l'enregistrement. Et je déclare les champs. Champ 1 de type كيما نعرفو les enregistrements قادر يهز لي، قادر les champs ما يكونش عندهم le même type. Champ de type 2. Après la déclaration de type enregistrement, je viens ici pour déclarer un variable de type fichier var f deux points file of fichier 2. وهنا نحط le nom تاع l'enregistrement, nom Donc هنا عندي f هو le nom تاع le fichier, file of nom enregistrement، يعني un fichier de enregistrement. هذا بالنسبة la déclaration. نروحو دركا نشوفو les fonctions اللي نقدر نخدم بيهم في les fichiers. عندي أول حاجة la fonction associer. Associer non logique, non ici. La fonction associée permet de faire un lien entre le nom logique de fichier et le nom physique, bien son nom le nom physique qui représente une chaîne de caractères. هنا le nom logique هو le nom تاع la variable fichier. كيما هنا سمينا le fichier نتاعنا f، بينما le nom physique هو عبارة على une chaîne de caractères اللي تمثل لي الاسم نتاع ال fichier اللي sauvegardيت به. هنا عندي chapter 1 هو le nom physique. كندير associer معناها غندير un lien entre le nom logique et le nom physique. هنا ندير un petit schéma. L'appelle le nom logique. اللي هو هنا F. هنا le nom physique. Exemple biblio. Contexte. هنا عندي la fonction associée. Biblio non physique. Et F, le nom de variable اللي هو nom logique. On